أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن الحمد لله نحمده ونشكره، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. ХӀара аят дӀадийшира вай дерриге. ТӀаккха цуьнан тафсир дӀадоьшу вай. أي يعلمكم أحكام الكتاب المجيد والسنة النبوية المطهرة. Цо шуна Ӏамадо Къуръанан ахькамаш, маджид, славный, лераме, возвышенный боху шуна. Цу чуьра ахькамаш Ӏамадо шуна суннатан, элчан суннатан, или суннатан, элчан суннатан цӀена долу ахькамаш Ӏамадо шуна аьлла мегар ду хӀокхахь. ويعلمكم أحكام الكتاب المجيد والسنة النبوية المطهرة, иштта аьлла мегар ду шуна. То есть, шуна Къуръан чуьра ахькамаш Ӏамош ву иза, шен суннат шуна Ӏамош ву иза цӀена долу. ويعلمكم, шуна Ӏамадо цо, хӀу, من علوم الدنيا والدين, дуьненна, эхартна, динна кхидолу Ӏилманаш Ӏамадо цо шуна. ما لم تكونوا تعرفونه من قبل. То есть дуьненан Ӏилманах, динан Ӏилманах шуна цо Ӏамадо, хӀун Ӏамадо, хӀинццалц шуна хиъ доцург. ХӀинццалц шуна ца хаьаш хилла долу хӀумаш Ӏамадо цо шуна боху. أستعيذ بالله. فاذكروني أذكركم. Со хьахаве, ас шу хьахор ду шуна. واشكروا لي ولا تكفرون. Суна шукр де, керстанал ма де. То есть неблагодарный ма хила боху ду шуна хӀокхахь. ولا تكفروني аьлча иштта хила муха дара, иштта ду шуна. أي اذكروني, со хьахаве, со дагаваийта муха, بالعبادة والطاعة, суна Ӏибадат дарца, суна муьтӀахь хиларца. أذكركم, суна шу дагадогӀур ду шуна, بالمغفرة والثواب, шуна гечдарца, шуна мел баларца. واذكروني في النعمة والرخاء. Со шайна дагаваийта шаьш ниӀматехь долчу хенахь, шаьш паргӀатонехь долчу хенахь. رخاء, паргӀато. أذكركم, суна шу дагадогӀур ду шуна, في الشدة والبلاء, халонехь суна шу дагадогӀур ду шуна боху. Вай цхьа хьадис дара кхин цара мукъана иштта. واشكروا, аш шукр де, نعمتي الجليلة عليكم, ас шуна делла долу, доккха хилла долу ниӀматан шукр де. ولا تكفروها, цуьнан керстанал ма де иза ниӀматашна, بالجحود والعصيان, керстанал ма де дуьхьал довларца, Ӏеса хиларца. فمن أطاع الله فقد شكر. АллахӀан муьтӀахь хилларг цо шукр дина боху. ومن عصاه, цунна Ӏеса хилларг, فقد كفر, цо керстанал дина, то есть неблагодарный хилла. Уьш кафир хилла боху дац шуна. ثم نادى تعالى عباده. Цул тӀаьхьа АллахӀа кхайкхам бина шайн лайшка بنداء الإيمان, ийманан кхайкхарца. يا أيها الذين آمنوا боху ду хӀара. ليستنهد, самадахархьама, цо, АллахӀа самадахархьама хӀу, هممهم, хӀимматун ду, тӀе ду шуна, هممهم, то есть церан пыл боху ду иза, церан пыл дуьйш, церан энергичность, юхьан дуьйш, активность, иза самаяккхархьама, тенна, إلى امتثال الأوامر, омарш, АллахӀа шайга де аьлла долу омарш дайтархьама, уьш самаяккхархьама, церан пыл, الإلهية, АллахӀе йолу. فقال سبحانه, АллахӀа дакъа аьлла: إلى امتثال الأوامر الإلهية. АллахӀа аьлла тӀаккха, цӀена ву иза: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. ХӀай бусулба нах, аша гӀо лаха собарца, ламазца, то есть собаре хила, халонаш шайна тӀеэккхича, ламаз деш хила боху ду иза. إن الله مع الصابرين, АллахӀ баккъал собаречаьрца ву. أي استعينوا, аша гӀо лаха, على طاعة ربكم, АллахӀан муьтӀахь хиларна аша гӀо лаха, тенца гӀо лаха аша, بالصبر على المشاق, то есть собарца халонаш тӀеяхча деш долу. وأداء الصلاة, ламаз дарца, التي فرضها عليكم, АллахӀа шуна фарз дина тӀедиллина долу. То есть цуьнца шайна гӀо лаха. فبالصبر, собарца, تنالون, аша доккху, كل فضيلة وإحسان, массо а достоинство, массо а дикане кхочуш бохург ду шуна. Диканиг доккху аша, تنالون бохург приобретать, достигать. وبالصلاة, ламазца, تنتهون عن كل رذيلة وعصيان. ТӀаккха ламазца шу гена довла, шу совца массо а разила бохург низкий хӀуманах, массо а Ӏеса хӀуманах шу гена довла боху ламазца. ТӀаккха хӀокху аят далийна кхечу меттера: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Баккъал ламазо хьо гена воккху, хьоьга ма де олу, короче, хьоьга ца дойту, хӀун ца дойту, боьха хӀума, фахьша, мункар ший боьха хӀума ду шуна, ца мегаш ду, фахьша боху. Цхьа вообще развратный хӀума ду, цхьа зина, цхьа и хӀумаш чу догӀуш долу хӀума ду, мункар, дисина массо а вон хӀума ду. Фахьша хьан дегӀан дезаш долу вон хӀумаш ду дерриге, мункар хьан дегӀан дезахь, ца дезахь, дисина массо мел долу вон хӀума ду. والله مع الصابرين بالمعونة والرعاية. АллахӀ баккъал собаречаьрца ву, بالمعونة, гӀо дарца, царна гӀо дарца, والرعاية, церан гӀуллакхе хьажарца. ولا تقولوا, аша ма ала, لمن يقتل في سبيل الله أموات. Аша ма ала, Делан некъахь дӀакхелхинчарах белла бу уьш ма ала боху. То есть, ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا дац хӀокхахь, أموات, то есть, как бы тире йиллина аьлча, хӀун ду, двоеточие йиллина аьлча. بل أحياء, но уьш дийна бу уьш боху. Иштта дац, шуна моьттург дац, уьш дийна бу. ولكن لا تشعرون, ну шуна хаам ца ло и боху. Вайна ца хаьа и. أي لا تقولوا عن الشهداء, ма ала шахидашах, إنهم أموات, уьш белла бу, بل هم أحياء عند ربهم يرزقون, уьш дийна бу, АллахӀ волчохь бу уьш, то есть, шайн рицкъ луш, рицкъ кхочуш бу уьш. АллахӀ волчохь шайн рицкъ кхочуш бу уьш, шайн рицкъ луш бу уьш. ولكنكم, амма шуна, لا تعرفون ذلك, амма шуна иза ца хаьа. لأنهم في حياة برزخية, хӀунда аьлча уьш болу дера барзах дахарехь, барзах дахар бохург ду, каш чохь бохург ду шуна. То есть я дуьнен чохь бац уьш, я эхартахь бац уьш, цхьа юккъера цхьанхьа чохь бу уьш. أسمى من حياة الدنيا. أسمى бохург, то есть и حياة برزخية أسمى, то есть более лекхо ю иза, من حياة الدنيا, дуьнен дахарел лекхо меттиг ю боху. Лекха боху, цхьа лакхахь ю боху дац иза, ша дуьненал лакхо меттиг ю боху. ولنبلونكم. بلى يبلو тӀера ду шуна хӀара. ولنبلونكم, ас зене зийр ма ду шу. ЧӀагӀдеш аьлла АллахӀа. ولنبلونكم بشيء, цхьана хӀуманца ас шу дуьйр ма ду, хӀун ду иза? من الخوف, кхерамца, والجوع, мацалца, ونقص من الأموال, шу даьхни эшарца, والأنفس, шу нах, шу гергара беллера, бист беллера, уьш эшарца, то есть уьш баларца, байа баларца, والثمرات, то есть ونقص من الثمرات, то есть шу стоьмаш эшарца, وبشر الصابرين, ахьа собаречарна кхаъ баккхалахь боху. أي ولنختبرنكم, ас шу зене зуьйр ма ду, أيها الناس, хӀай адамаш, بشيء يسير, хӀокхахь يسير аьлла, цхьа кӀезиг долу хӀуманца аьлла, ну, иза хӀокху нийса ца хета суна. بشيء من أنواع البلاء, иштта эр ду шуна вай. То есть цхьа кӀезиг хӀуманца боху вай, иштта хӀунда аьлла ца хаьа суна. ТӀаккха гӀоле дерг, шайна иштта ян мегар ду и перевод. يا أيها الناس بشيء من أنواع البلاء аьлча, гӀоле хир ду хӀокхахь. То есть, аша хӀу зуьйр ма ду хьуна цхьана хӀуманца, хӀун хӀума ду иза, من أنواع البلاء, то есть разный хила долу баланашца зуьйр ду ша аша, боху АллахӀа. مثل الخوف, или من أنواع البلاء مثل الخوف, то есть кхерамца, например, бу, مثل, например, кхерамца, من الأعداء, то есть кхерамца, шу мостагӀашах шу бош болу кхерам буй, то есть шу мостагӀий тӀе а хецна, церах кхерарца, например, والجوع الشديد, чӀогӀа хилла йолу мацалца, хӀунда хуьлу шу и мацал, بسبب القحط والجدب. Из-за засухи и из-за неурожайности боху ду шуна. То есть иштта и ле засуха тӀейойтур ю шуна, ле урожайность шу дӀаер ю, иштта шуна халонаш тӀе кхуьссур ю ша мацал, то есть. وذهاب بعض الأموال, шу цхьадолу даьхни дӀадаларца, ذهاب дӀадаларца зуьйр ду шу. وفقد بعض الأحباب, то есть шун цхьаболу шун безаш болу нах байабаларца, байабалар хӀун ду, баларрий, вуьшта байабалар, и цу хӀуманца зуьйр ду шу, أحباب, حبيب. وضياع بعض الزروع, цхьайолу шу посеваш яйаяларца, ضياع, яйаялар ду, яйаялар бу, дӀаялар. والثمار, цхьадолу шу стоьмаш дайадаларца. وبشر الصابرين, ахь кхаъ баккха ахь собаре нахана, على المصائب والمحن, то есть собарех болчу нахана шайн тӀе халонаш яьккхича. المصائب халонаш ю, والمحن то же самое халонаш ю шуна. Кхаъ баккха ахь царна тенца, بالأجر والثواب الجزيل. Царна награда хир ю аьлла, царна боккха болу мела хир бу аьлла. من رب العالمين, АллахӀегара. Муьлш бу уьш, собаре нах, муьлш бу? الذين إذا أصابتهم مصيبة, шайн цхьа хало тӀееача, أصابتهم مصيبة, хало ю тӀееана йолу. قالوا, цара олу: إنا لله وإنا إليه راجعون, тхо АллахӀий ду, Цуьнга доьрзур долуш ду, олу боху цара. Вай ала деза и. أي هم الذين إذا أصيبوا, إذا أصيبوا, шайн цхьа хало тӀееача, بمكروه, то есть шайн цхьа вон хӀума тӀедеача, أو بلاء, я кхин цхьа бала тӀебеача, قالوا, цара олу: نحن عبيد وملك لله, тхо АллахӀан лайш ду, АллахӀий, ملك аьлча цуьнан собственность ду тхо. ونحن راجعون إليه, тхо цуьнга доьрзур долуш ду, للحساب والجزاء, хьесап тхайна дайта, тхайна бекхам байта. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Уьш царна хир ду хьуна صلوات, хаза хьахор, благословение гӀазкхийн маттахь аьлча, и боху ду шуна, царна АллахӀигара благословенеш хир ю, то есть АллахӀо дика хьахор бу уьш, ورحمة, къинхетам бу царна, къинхетам хир бу царна. وأولئك هم المهتدون, уьш ша нийсонан тӀехь берш бу. أي هؤلاء الصابرون, хӀара собаре нах, لهم ثناء وتمجيد, царна АллахӀигара хастам хир бу, وتمجيد, уьш хьалаайбар хир ду, то есть уьш прославлять бар хир ду, ورحمة عظيمة من الله, боккха болу къинхетам хир бу АллахӀигара. وهم المهتدون إلى طريق السعادة والفلاح. Уьш бу нийсонан тӀехь берш. Уьш нийса дӀабоьдуш берш бу, тӀаккха ирсенна, толамана некъа тӀе дӀабоьдуш берш бу уьш боху. وفي الحديث القدسي, къудси хьадисехь аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام: من ابتليته بحبيبتيه, Дала боху хӀара, ас цхьаъ зийнехь, من ابتليته بحبيبتيه, цуьнан дезаш долу шина хӀуманца, أي عينيه, цуьнан шина бӀаьргаца боху дуй, то есть слепой боьлуш буй, иштта и слепота елла ас цхьаъ зийнехь, فصبر, цо и собаре волуш чекхвалахь, عوضته الجنة, ас цунна лур ю хьуна ялсамани боху, взамен. أخرجه البخاري. Бухарис дийцина хьадис ду хӀара. إن الصفا والمروة من شعائر الله. Сафа, Марва ши лам бу, и шиъ а من شعائر الله, шаӀаирш, شعيرة, ю шуна, символаш ю шуна. То есть АллахӀан символашах символаш ю уьш боху. المراد, хӀокху лаьаш дерг, хӀокху аятах лаьаш дерг, جبل الصفا وجبل المروة. То есть Сафа, Марва ши лам бу хӀокхахь буьйцуш берг боху. أي هما من معالم دين الله. И шиъ бу хьуна маӀалимаш, то есть знаки, символы боху ду. АллахӀан динан знакаш ю уьш, символаш ю уьш боху. من معالم دين الله ومناسك حجه. ТӀаккха АллахӀан деш долу хьаьжий Ӏибадаташ ду уьш боху. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Нагахь санна цхьаъ валахь хьаьж деш Масджидул-Хьараме, то есть хьаьж деш цхьаъ валахь, أو اعتمر, я Ӏумрат деш цхьаъ валахь, فلا جناح عليه, цунна тӀехь къа дац, أن يطوف بهما, цаьршинна юкъахь тӀаваф дар. ТӀаваф бохург ду, дӀасавадар дуй, и ду шуна оха дуьйцург. أن يطوف бохург, تطوف тӀера ду шуна, يطوف. Слова дӀа ца карадо там бу шуна, يطوف бохург, го тасар бохург ду шуна ша, обходить. Иштта хӀунда аьлла, уьш ша ваджиб ма дай иза. أي فمن, хӀокхахь муха ду, аша цу юкъахь шу дӀасадевлчи, шуна къа хир дац шуна аьлла, как бы ца дичи хӀума дац шуна боху санна кхета кхой цунах. Цундела тафсир ца хилча гӀужа бо. КхидӀа кхетор ду вай, иншааллахӀ. أي فمن قصد بيت الله للحج والعمرة, нагахь санна цхьаъ араваьллехь, направился АллахӀан цӀено тӀе хьаьж дан я Ӏумрат дан, فالواجب عليه боху, فالواجب عليه, цунна ваджиб ду хьуна, أن يسعى بينهما, то есть Сафа Марван юкъахь вадар ваджиб ду цунна боху. وإنما قال فلا جناح عليه. Бакъал АллахӀа аьлла, فلا جناح عليه, къа дац цунна тӀехь, хӀунда аьлла, مع أن السعي ركن أو واجب. Несмотря на то, что и цу юкъахь вадар рукн йолшехь или ваджиб, то есть Ӏеламнаха ихтилаф ю, цхьамма рукн ю боху, вукхо ваджиб ду боху. То есть иштта долшехь, فلا جناح عليه аьлла-кх АллахӀа боху. ХӀунда аьлла, لدفع توهم ما وقع في أذهان بعض الصحابة. لدفع аьлча, дӀадаккхархьама, توهم, توهم бохург воображение, цхьа хӀума нийса ца моттар, раз кхетар бохург ду шуна. То есть дӀадаккхархьама, раз кхетар, ما وقع في أذهان بعض الصحابة, أذهان хьекъалш ду шуна, то есть цхьаболу асхьабашна коьрта чу деана долу нийса боцу кхетам буй, нийса ца кхетар, тӀаккха царна моьттуш долу хӀума дӀадаккхархьама, иштта аьлла АллахӀа боху. حيث قالوا, хӀунда аьлча цара аьллера, асхьабаша аьллера: كيف نسعى بينهما, тхо муха довдор ду цаьршинна юкъахь, وقد كنا في الجاهلية نسعى للأصنام. ХӀунда аьлча тхо жехӀил хенахь ма дара цаьршинна юкъахь девдда лелаш, тӀаккха идолшна дуьхьа девдда лелаш ма дара тхо. ТӀаккха хӀинца оха юха муха дийр ду, хьалхалерчунах тара ца ло тхо аьлла, иштта хеташ хилла царна. وخافوا, уьш кхоьруш бара, أن يتشبهوا بالمشركين, то есть мушрик нахах тарбарна кхоьруш бара уьш боху. فنزلت الآية تأمرهم, тӀаккха хӀара аят доьссира царна омар деш, بالسعي للرحمن, АллахӀан хӀокху юкъа дӀасадовда аьлла. لا كما كانوا يسعون للأوثان. ТӀаккха хьалха уьш до идолшна дуьхьа уьдуш санна, иштта иза доцуш, АллахӀан дуьхьа хӀокху юкъахь дӀасадовда аьлла омар деара боху. То есть хӀара аят ду иза. Кхетий вай? Ца кхетта, юха объяснение дийр ду вай. ومن تطوع خيرا. تطوع бохург шена лаале цхьа хӀума дар бохург ду шуна. То есть цхьаммо обязывать ца вина хьо, суннат олуш, татаввуӀ суннат яхь олуш ду шуна. То есть суннат ца дичи, къа доцуш хӀума ду, хьоьга фард дац иза. ومن تطوع خيرا боху. Нагахь санна цхьа дика хӀума мукъа цхьамма адамо динехь, шена лаале, то есть фард дац иза, цхьа суннат шена дале эхь. فإن الله شاكر عليم. Баккъал АллахӀ шукур деш ву, то есть благодарный ву, нагахь, то есть ахь цхьа дика дахь, цо хьуна дика бекхам бийр бу. شاكر عليم. АллахӀа и хаа ша ву ахь деш дерг, шен дуьхьа дина я ца дина. أي ومن فعل خيرا سواء كان فرضا أو نفلا. ХӀокхахь цхьа тӀам кхечу кепара дина хӀокху тафсир. Нагахь санна цхьамма цхьа диканиг дахь боху, سواء كان فرضا أو نفلا, то есть бен яц и фард далахь, я нафлун суннат ду шуна, я суннат далахь. فإن الله شاكر له طاعته, АллахӀ благодарный хир ву цунна, طاعته, цуьнан муьтӀахь хиларна благодарный хир ву АллахӀ. ومجازيه, цо цунна бекхам бийр бу, عليها, то есть цуьнан муьтӀахь хиларна цо цунна бекхам бийр бу, أفضل الجزاء, тӀаккха чӀогӀа хила болу бекхамца. إن الذين, хӀокхахь цхьаболу нах дагабогӀу вайна хӀара аят дешча. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى. Баккъалла скрывать деш болу нах ас доссийна долу хӀума. ХӀун ду иза? من البينات, аяташ ду уьш, ясный долу аяташ, والهدى, нийса некъ бу иза. من بعد ما بيناه للناس في الكتاب, после того, как ас и массо а хӀума разъяснить динчул тӀаьхьа адамашна хӀокху жайни чохь, хӀо хӀара далахь, кхидерг далахь, бен яц, динехь боху ду шуна иза. نزلت في أحبار اليهود الخائنين. ХӀара аят доьссина ду яхӀудаш буьйцу, жуьгтий буьйцуш, церан Ӏелам нах буьйцуш, الخائنين, то есть ямарт болу боху ду иза. То есть уьш церан хьокъехь доьссина ду хӀара аят. وهي عامة في كل من كتم شيئا من أحكام الدين. Ну, иза Ӏамматан ду бах иза, то есть массарна догӀуш ду боху ду шуна и аят, في كل, то есть массо а чулоцуш ву цо, мила ву цо чулоцург, мила валахь, тӀаккха динехь долу, динан ахкамашах долу хӀума цхьа хӀума скрыть дина волу стаг вуй, уьш берг чулоцуш ву бах. غير المغضوب عليهم ولا الضالين муха дара вай? То есть цхьанна доьссина далахь, массо а чулоцуш, хӀара иштта ду шуна. أي إن الذين يخفون صفات محمد, баккъалла элчан сифаташ скрывать деш болу нах, Ӏалайхиссалату вассалам, ويخفون الآيات البينات الدالة, ясный долу аяташ указывать деш долу, على صدق رسالته, иза пайхамар, бакъ пайхамар, то есть и пайхамар ву бохуш долу бакъ хиларна тӀе указывать деш долу аяташ скрывать деш болу нах, بعدما وضحنا لهم ذلك في التوراة, после того, как ас царна разъяснить динчул тӀаьхьа Таврат чохь, أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Уьш АллахӀо Делан неӀалт кӀел буьйцуш бу уьш, АллахӀо неӀалт кхайкхош ду царна, ويلعنهم اللاعنون, неӀалт кхайкха йиш йолуш мел волчо неӀалт кхайкхош ду царна бах. То есть къематдийнахь мел верг царна неӀалт кхайкхош хир ву. أي أولئك المحرفون لأحكام التوراة, уьш ахкамаш, Таврат чуьра ахкамаш хуьйцуш болу нах, الكاتمون لأوصاف الرسول, элчан сифаташ скрывать деш болу нах, лечкъош болу нах, يلعنهم الله فيطردهم من رحمته, АллахӀо неӀалт кхайкхош ду царна, فيطردهم من رحمته, то есть неӀалт кхайкхар хӀун ду, цо шайн къинхетамах гена бохуш нах бу уьш. ويلعنهم أهل السماء والأرض وجميع الخلق. Стигалахь, латтахь мел волчо неӀалт кхайкхош ду царна, وجميع الخلق, то есть АллахӀа кхоьллина мел долу хӀума царна неӀалт кхайкхош ву. СубхьаналлахӀ. Муьлш? إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا, хӀокхахь хьовсалаш. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا, то есть тоба дичахьана волуш вац хьо. إلا الذين تابوا, тоба динарш боцуш, وأصلحوا, юха шаьш бина болу гӀурт нисбинарш боцуш, وبينوا, шаьш боьттина болу пуьчаш юха гучубаьккхинарш боцуш бах. فأولئك أتوب عليهم, царна ас, церан тоба ас принять дийр ду, وأنا التواب الرحيم, со бакъал тоба хьаоьцуш верг ву, къинхетам беш верг ву бах. То есть просто так тоба дича бовлуш бац и нах, хаза нехан санна дукха егар дезар ду цара. Любой бен яц шуна, кӀезиг, доккха, мел долу хӀума ду шуна иза. КӀезиг, жима бидӀат дай, доккха дай. أي إلا إذا رجعوا عن جريمتهم. ТӀаккха юха, нагахь санна уьш юха ца бевлахь бах, عن جريمتهم, шайн преступлени тӀера. فأظهروا, цара гучу ца даьккхинехь, للناس الحقيقة, адамашна бакъдерг. وأصلحوا ما أفسدوه بالكتمان. Юха цара нис а ца дахь шаьш галдаьккхинарг шайн скрывать дарца. وبينوا, юха цара объяснить ца динехь, ما أخفوه или ما أخفوه من صدق رسالة محمد عليه الصلاة والسلام. Шаьш, юха цара разъяснить ца дахь шаьш скрывать динарг, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан рисалат бакъ ду бохуш долу хӀума. فأولئك التائبون الصادقون. Уьш баккъала тоба динарш бу, الصادقون, баккъала тоба динарш бу уьш. أقبل توبتهم, церан тоба ас принять дийр ду. وأشملهم, ас уьш чулоцур бу, برحمتي, сайн къинхетам чулоцур бу. وأنا واسع التوبة, со чӀогӀа тоба деш верг бохург ду, тоба къобалдеш верг ву, عظيم الرحمة, къинхетам боккха волуш ву. ХӀара ю вай, йиш. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار. Баккъалла керстанал дина болу нах, وماتوا وهم كفار, беллаш шайн куфрал тӀехь, беллаш. То есть керстанал дина царна юкъа, иза керстанал тӀехь беллаш, царна хӀун хир ду? أي إن الذين جحدوا وحدانية الله, АллахӀ цхьаъ вар признавать ца дина болу нах. وكذبوا رسوله, цуьнан элчанах ца теш болу нах. وماتوا على الكفر, шайн куфрал тӀехь белла болу нах. أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Царна неӀалт ду хьуна АллахӀегара, маликашкарга, массо а адамашкарга. خالدين فيها, то есть في النار. Да, то есть царна неӀалт ду хьуна даим жоьжахати чохь хир болуш, даим шайн жоьжахати чохь хир болуш, шайн чу чохь болуш неӀалт хир ду царна, юха неӀалт хир ду царна кхайкхош. خالدين فيها. لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون، ولا هم ينظرون. Атта дийр дац царна Ӏазап, ولا هم ينظرون, то есть царна хан дӀатоттур яц бохург ду шуна, собар дийр дац уьш паргӀат бовллалц, и бохург ду шуна, ينظرون. Уьш царна хан дӀа а теттина, собар дийр дац. أي أولئك الكفرة الفجار, иза керста нах, и преступникаш, и къинош летош болу нах, استقرت عليهم اللعنة من الله, царна тӀехь сецна ду хьуна Делегара неӀалт, والملائكة وجميع الخلق, маликашкаргара, массо а адамашкара, خالدين في نار جهنم, жоьжахатин цӀер чохь даима болуш. وعذابهم دائم لا ينقطع. Церан Ӏазап даим хир ду, цкъа а хедар доцуш. لا ينقطع ولا يمهلون. Уьш церан хан дӀатоттур яц, паргӀат бовлур бац уьш. أو يؤجلون ساعة واحدة, я церан хан дӀатоттур яц цхьана сахьтана. ХӀокхахь сахьт бохург мел кӀезиг йолу хан, иштта олу Ӏарбаша дац, ولا يؤجلون ساعة واحدة бохург ду, цхьа секунда ала мегар ду цига, цхьа минот, то есть иштта хан а хир яц царна. حكم تبارك وتعالى, АллахӀа беркате ву иза, лекха ву иза, хьукам дина, على الكفار, керста нахана тӀехь, بثلاث عقوبات, кхаа бекхамца, то есть кхаа наказаница царна АллахӀа тӀехь хьукам дина, то есть засудить бина уьш. بثلاث عقوبات, муьлхаш ду уьш, الخلود في الجحيم, даим хир йолу жоьжахати, даим жоьжахати чохь хиларца, وعدم الإمهال, хан дӀа ца теттарца, то есть паргӀат баха, وعدم التخفيف, я тӀехь долу Ӏазап паргӀат атта ца дарца. وإلهكم إله واحد, баккъал шу АллахӀ, шу Дела цхьаъ ву шуна боху. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Вац шуна кхин Дела, и воцург къинхетаме волуш, нахана, адамашна къинхетам беш верг воцург, кхин шу Дела вац шуна боху. أي إلهكم المستحق للعبادة أيها الناس. Ӏибадат шена де хьакъ волуш, заслуживать деш Дела вац шуна, хӀай нах, ву шуна إله واحد, то есть цхьаъ ву шуна, لا نظير له في ذاته. Цунах тера, цуьнан затун сущность бохург ду, ша АллахӀан сущность ю, ша и хилар. لا نظير له, цунах тера, назирун тера хилар бохург ду, لا نظير له في ذاته. То есть шен сущность царна цунах тера цхьа а вац бохург ду шуна иза. ولا في صفاته, я цуьнан сифаташах тера цхьа а вац шуна бохург ду, ولا في أفعاله, я цуьнан цо деш долу хӀумаш дуй, и цунах тера цхьа а вац бохург ду. То есть иштта цо деш дерг деш цхьа а вац. لا معبود بحق, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ма вац, إلا هو جل وعلا, и воцург, лекха ву иза. المتصف بالرحمة الواسعة, ша описываемый ву иза, шена тӀехь сецна ву иза, بالرحمة الواسعة, доккха хила долу къинхетам шена тӀехь сецна стаг ву иза, ша иштта описывать веш ву иза. الرحيم بالعباد, шайн лайшна къинхетам беш ву иза. ДӀаделира. إن في خلق السماوات والأرض. Баккъала стигланаш, латта кхолларехь, واختلاف الليل والنهار, де буьйса хийцадаларехь, ихтилафун хийцадалар. أي إن في إبداع السماوات والأرض, баккъала стигланаш, латта кхолларехь, بما فيها من عجائب الصنعة ودلائل القدرة. Цу чохь долу стигланаш, латта чохь долу, من عجائب الصنعة, хаза хила долу, صنعة творение боху ду шуна, цхьа хаза ала ца луш верг. То есть хаза творение долуш долу, хӀума кхолларехь долуш долу хазаллаш юй, иза хӀума шайн чохь йолуш, ودلائل القدرة, АллахӀан ницкъ тӀе указывать деш долу далилаш шайн чохь долуш долу, и шинне чохь, بما تعجز عن الإحاطة بها عقول البشر. То есть, хӀара мича долуш ду, أي إن في إبداع السماوات والأرض بما تعجز عن الإحاطة بها عقول البشر. Так. إن في إبداع السماوات والأرض بما تعجز. Бакъала стигланаш, латта кхолларехь, بما فيهما من عجائب الصنعة ودلائل القدرة بما تعجز عن الإحاطة بها عقول البشر. وتعاقب الليل والنهار بنظام دقيق محكم. Так, хаза муха дара. Короче, хӀокхахь, первыйниг хӀокхахь раздельно ду хӀокхахь. إن في إبداع السماوات والأرض, хӀинца вай аьлларг ду, юха, второй долуш дерг вав делча муха дара, ва аьлча. Баккъала стигланаш, латта кхолларехь, и стигланаш, латта чохь долу хӀума хьалаца хьекъалш тӀе ца кхуьуш долу хӀума боху ду шуна иза. То есть и стигланаш, латта чохь долу хӀума хьалаца цунах кхета, полный охватить дан хьекъалш тӀе ца кхуьуш долу, шайн чохь хӀума долуш долу и стигланаш, латта боху ду шуна иза. بما تعجز عن الإحاطة بهما аьлча дика дара хӀокхахь, عقول البشر. И дӀадели. وتعاقب الليل والنهار. تعاقب тӀехь чередоваться боху ду шуна. То есть де, буьйсий хийцадаларца, чередоваться дарехь, بنظام دقيق محكم. То есть цара чередоваться хийца муха луш ду де, буьйсий, دقيق тонкий боху ду шуна, чёткий. То есть بنظام دقيق محكم, де, буьйсий хийцалуш ду тонкий йолуш йолу, чӀогӀа йолуш йолу порядок царний хийцалуш долу де, буьйсий, дийнахь хийцадаларехьа. يأتي الليل فيعقبه النهار. Буьйса йогӀу, цунна тӀаьхьа де догӀу боху. ويمضي النهار فيعقبه الليل. Де дӀадоьду, буьйса хьайогӀу. Цунна тӀаьхьа буьйса хьайогӀу. ويطول النهار ويقصر. Де дахло, дацло, حسب التدبير الإلهي. То есть соответственно, АллахӀо деш долу управление, АллахӀо деш долу хӀумане хьаьжжина, то есть цо приказ даларе хьаьжжина ду иза, цо еш долу управлениега хьаьжжина ду иза боху. Так, والفلك التي تجري في البحر. То есть мичара хьадогӀуш ду, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر. ТӀаккха моряш чохь лелаш долу суднаш ду, и кораблшах, царна чохь, بما ينفع الناس, адамашна пайда беш долу хӀуманца дӀасалелаш ду и суднаш боху, шайн товар дӀасакхуьйсуш. То есть царна чохь, أي والسفن الكبيرة الضخمة. То есть кораблш чохь даккхий долу, ضخمة, тоже доккха боху ду шуна, التي تسير في البحر, море тӀехь лелаш долу, وتجري على سطح الماء ولا تغوص فيه. И суднаш лела на поверхности, иза хин поверхность тӀехь лелаш, ولا تغوص فيه, буху ца доьдуш боху. وهي مملوءة بالأثقال والرجال, ша дуьзза дошнехь шортта чу хӀумаш йоьхкина, шортта чохь нах болуш. بما يحقق مصالح العباد. То есть والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس, то есть بما ينفع الناس, тӀейогӀуш шуна بما يحقق مصالح العباد. То есть адамашна пайде долуш хӀума дуй, иза кхочушдеш, хӀума шайн чохь гӀагӀуш долу кораблш чохь, وما أنزل الله من السماء من ماء. АллахӀо стигалара доссина долу хинехь, хи чохь, فأحيا به الأرض بعد موتها. Ткъа иза хица АллахӀо дуьне дендина деллачул тӀаьхьа. Деллачул тӀаьхьа боху ду, цу чохь хӀума йотта тӀехь хӀума яцара, латта тӀехь. АллахӀа хи догӀуьйту тӀаккха и денло. أي والمطر الذي أنزله الله من السحاب. ДогӀан чохь а АллахӀа доссийна долу, тӀаккха облакаш чуьра, بقدرته, шен ницкъанца. فأحيا به الضرع وأخرج به الزرع. ТӀаккха иза хица АллахӀа дендина хьуна скот боху ду шуна, то есть животный шуй, домашний скот, ضرع олу цунах. وأخرج به الزرع, тӀаккха шу посеваш араяьккха цо иза хица боху, بعد جدب الأرض وقحطها, после того, как шу латта бесплодный долчул тӀаьхьа, وقحطها, цу тӀехь засуха хиллачул тӀаьхьа. وبث فيها من كل دابة. То есть хӀара муха ду, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وفيما بث аьлча муха дара? ТӀаккха АллахӀа хӀокху дуьнен тӀехь распространить дарехь а, من كل دابة, разный йолу животныш, иштта ду шуна хӀара. بث распространять боху ду. دابة животныш. أي وما نشر وفرق, то есть АллахӀа дуьнен тӀехь дӀасадахарехь, цо распределить дарехь а хӀокху дуьнен тӀехь, في الأرض, хӀокху дуьнен тӀехь, من كل ما يدب على سطحها, то есть хӀун ду цо дуьнен тӀехь распространить динарг, массо а хӀокху дуьнен тӀехь лелаш йолу хӀума на поверхности земли. دب боху дуьнен тӀехь лелар ду шуна. То есть хӀокху животныш, адамаш егге юкъа йогӀу кхин. من حيوان, животный елира иза. وزواحف, то есть хӀара текхаш йолу хӀума шу шуна زواحف, وأنعام, я кхин йолу домашний скот боху. ХӀара аят чекхдаьккхина, пока тоуьйту вай хӀокхахь. وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. То есть хӀокхахь мох буй, رياح, мохнаш хийцабаларехь, то есть богӀаниг богӀу, шийланиг богӀу, уьш хийцарехь а АллахӀа вуьйш бу уьш, والسحاب المسخر بين السماء والأرض. ТӀаккха облакаш чохь а مسخر сацийна йолу латтана, стигална юккъехь. لآيات لقوم يعقلون. Аяташ ду шуна, кхеташ болу, ойла еш болчу нахана аяташ ду цу чохь боху. То есть, хӀокху тафсир цхьаьна цхьаьна деш, жимма путаница хуьлу, уьш ша аят-м хала дац шуна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. КхидӀа йогӀуш йолу вопрос.